nobles et valets. Ces nobles d'autrefois dont parlent les romans, ces preux affrants de bœufs à figure dantesque, dont les corps charpentés d'ossements gigantesques semblaient avoir au sol racines et fondements. S'ils revenaient au monde et qu'il leur prit l'idée de voir les héritiers de leurs noms immortels, race de Laridon, encombrant les autels des ministres, rampante, avide et dégradée. Être grêle, abuse, plastron et faux mollet, certes ils comprendraient alors, ces nobles hommes, que, depuis les vieux temps, au sang des gentils hommes, leurs filles ont mêlé bien du sang de valet. Le réveil en voiture. Voici ce que je vis. Les arbres sur ma route fuyaient mêlés, ainsi qu'une armée en déroute. Et sous moi, comme ému par les vents soulevés, le sol roulait des flots de glèbes et de pavés. Des clochers conduisaient parmi les plaines vertes, leurs hameaux maisons de plâtre, recouverts en tuiles, qui trottaient ainsi que des troupeaux de moutons blancs, marqués en rouge sur le dos. Et les monts enivrés chancelaient. La rivière, comme un serpent bois, sur la vallée entière, étendue, s'élançait pour les entortiller. J'étais en poste, moi, venant de m'éveiller. Le relais. En voyage, on s'arrête, on descend de voiture, puis entre deux maisons on passe à l'aventure. Des chevaux, de la route et des foies étourdis, l'œil fatigué de voir et le corps engourdi. Et voici tout à coup, silencieuse et verte, une vallée humide et de lilas couvertes, un ruisseau qui murmure entre les peupliers, et la route et le bruit sont bien vite oubliés. On se couche dans l'herbe et l'on s'écoute vivre. De l'odeur du foin vert à l'horizon s'enivre, et sans penser à rien on regarde les cieux. Hélas, une voix crie. En voiture, messieurs. Une allée du Luxembourg. Elle a passé, la jeune fille, vive et preste comme un oiseau, à la main une fleur qui brille, à la bouche un refrain nouveau. C'est peut-être la seule au monde dont le cœur au mien répondrait, qui venant dans ma nuit profonde, un seul regard l'éclaircirait. Mais non, ma jeunesse est finie. Adieu, doux rayon qui me luit. Parfum, jeune fille, harmonie. Le bonheur passait. Il a fui.
Notre-Dame de Paris. Notre-Dame est bien vieille. On la verra peut-être, enterrée cependant Paris qu'elle a vu naître. Mais, dans quelques 1000 ans, le temps fera broncher, comme un loup fait un bœuf, cette carcasse lourde, tordra ses nerfs de fer, et puis d'une dent sourde, rongera tristement ses vieux os de rocher. Bien des hommes de tous les pays de la terre viendront pour contempler cette ruine austère, rêveurs et relisant le livre de Victor. Alors ils croiront voir la vieille basilique, tout ainsi qu'elle était puissante et magnifique, se lever devant eux comme l'ombre d'un mort. Dans les bois. Au printemps, l'oiseau neige chante. Avez-vous pas ouï sa voix? Elle est pure, simple et touchante, la voix de l'oiseau, dans les bois. L'été, l'oiseau cherche l'oiselle. Il aime et n'aime qu'une fois. Qu'il est doux, paisible et fidèle, le nid de l'oiseau, dans les bois. Puis quand vient l'automne brumeuse, il se tait avant les temps froids. Hélas, qu'elle doit être heureuse, la mort de l'oiseau, dans les bois.